Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi embaixadór nasaun 11. Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi embaixadór rezidente rua, kompostu husi nasaun Koreia do Sul no Kuba, no embaixadór non-rezidente hamutuk sia husi nasaun Singapura, Ekuadór, Dominika, Kroásia, Reinu Béljika, Hungária, Peru, Finlándia, no embaixadór non-rezidente Kosovo. Serimónia simu karta kredensiál ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, loron 1 fulan Fevereiru, tinan 2023. Vise-Ministru MNEK Júlio da Silva hateten, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu ona karta kredensiál husi embaixada 11, no Xefe Estadu sei kontinua reuniaun ho embaixadór sira-ne'e iha loron 2 Fevereiru tinan ne'e, hodi hatene liu kona-ba kooperasaun bilaterais entre Timor-Leste ho sira-nia país. Kredensiál, ne'e, Exelénsia Prezidente Repúblika simu sira-nia karta kredensiál ne'e. Depois de kontinuasaun, avansa iha reuniaun bilaterais ho sira, ho país sira ida-idak, hodi hatene liu kona-ba kooperasaun entre Timor-Leste ho sira-nia país. Atu servisu hamutuk ba oin ne'e, oinsá. Ba iha em termos de servisu, kooperasaun bilaterais ho país sira-ne'e. Entaun, ohin ita-boot sira hatene, sira, ita-nia embaixadór sira, ne'ebé ke sesante sira, balu sira mandatu hotu ona, balu hotu ona tinan kotuk, mas kredensiál foin hetan aprovasaun iha tinan ne'e, Sua Exelénsia Señór Prezidente Repúblika. Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós partilla situasaun jerál, inklui seguransa, ekonomia no kulturál sosiu Timor-Leste ba diplomata sira. Reportajen Selviana Kat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.